La clé tourna dans la serrure avec un cliquetis qui résonna comme un coup de feu dans le silence de l'appartement. J'ouvris la porte, le cœur battant, et me trouvai face à un inconnu aux yeux creusés par l'insomnie, une barbe de 3 jours et une veste froissée qui puait le tabac froid. « Matty ? C'est toi, Matty ?» Sa voix était un murmure rauque, presque un sanglot, et avant que je puisse répondre, il s'effondra contre moi, son corps massif tremblant comme une feuille d'automne emportée par le vent parisien. Je le retins par réflexe, mes bras fins saignant sa taille épaisse, sentant la chaleur de sa peau à travers le tissu usé. L'odeur de son après-rasage, un mélange boisé et salé, m'envahit, et pendant un instant, le monde se rétrécit à ce contact inattendu. « Arthur n'est pas là, balbutiai-je enfin, la gorge serrée, réalisant que cet homme n'était autre que le père de mon colocataire, Henri, celui dont on parlait si peu, exilé aux États-Unis depuis des années, fantôme d'une famille brisée. Paris, cette ville de lumières éternelles et de cœurs brisés, s'était toujours prêtée à mes rêveries solitaires. J'étais Matty, 23 ans, étudiant en littérature à la Sorbonne, un garçon aux cheveux châtains en bataille et aux yeux verts qui trahissaient trop souvent mes secrets. J'avais fui Lyon pour cette capitale tentaculaire, espérant y trouver une liberté que ma petite ville natale m'avait refusée ou la liberté d'aimer comme je le faisais, en secret, en silence. Mon appartement, un 2 pièces exigu dans le Marais, était mon refuge, partagé avec Arthur depuis 2 ans. Arthur, mon meilleur ami, mon confident, et que Dieu me pardonne l'objet de mes désirs inavoués. Arthur était tout ce que je n'étais pas, grand, athlétique, avec une mâchoire carrée et un sourire qui illuminait les ruelles sombres. Originaire de Bordeaux, il étudiait l'architecture, traçant des plans grandioses sur des feuilles volantes pendant que je noircissais des pages de poèmes avortés. Notre colocation était un équilibre précaire, fait de rires tardifs autour de bouteilles de vin bon marché et de silence complice quand l'un de nous rentrait d'une nuit trop longue. Mais sous cette surface lisse, bouillonnait en moi un feu que je contenais à grand-peine. Chaque fois qu'il passait torse nu dans le couloir, ou qu'il s'effondrait sur le canapé en riant d'une blague idiote, mon cœur se serrait. Je l'aimais, d'un amour gai, pur et dévorant, mais je n'osais rien dire. La peur de perdre notre amitié, de briser ce fragile cocon, me paralysait. Ce soir-là, la pluie martelait les fenêtres comme un reproche. J'étais seul, Arthur parti pour un week-end à Amsterdam avec des amis pour décompresser. Matty, tu sais, ces deadlines me tuent. J'avais passé la soirée à relire Proust, cherchant dans À la recherche du temps perdu un écho à mes tourments. Puis ce bruit, cette clé. Henri Eckhart, c'était bien lui, je l'avais reconnu sur les vieilles photos qu'Arthur gardait dans un tiroir, se redressa lentement, essuyant ses yeux d'un revers de manche. Désolé, gamin. J'ai pris l'avion ce matin. Sans prévenir. Arthur m'a dit que tu étais son coloc, le seul en qui il avait confiance. Sa voix, teintée d'un accent américain rugueux, contrastait avec le français fluide d'Arthur. Il avait vécu 20 ans à New York, après le divorce, bâtissant une vie de consultant en finance, loin de la France qu'il avait vu naître. Je l'invitai à entrer, maladroit, balayant d'un geste les miettes de pain sur la table basse. L'appartement semblait soudain trop petit pour cet homme imposant, aux épaules larges et aux mains calleuses marquées par des années de labeur. Il s'assit sur le canapé, la valise à ses pieds comme un bagage d'émotions refoulées. Il ne répond pas à mes appels. Depuis des semaines. Je sais qu'il traverse un sale moment, avec cette rupture. Henri s'interrompit, passant une main dans ses cheveux poivre et sel. Arthur avait rompu avec son petit ami il y a un mois, un designer éphémère qu'il avait quitté pour un job à Berlin. J'avais été là, à ramasser les morceaux, à écouter ses confidences nocturnes, à le serrer dans mes bras quand les larmes venaient. Mais jamais je n'avais osé transformer ce réconfort en aveu. Nous parlâmes tard dans la nuit. Henri se livra avec une franchise désarmante, racontant son mariage raté, la distance qu'il avait imposée à son fils unique pour protéger la famille, une excuse, avoua-t-il, pour fuir ses propres démons. J'étais un lâche, Matty. J'ai fui en Amérique parce que je ne supportais pas de voir mon fils grandir dans un foyer en miettes. Et maintenant, je reviens, trop tard peut-être. Ses yeux, d'un bleu profond comme ceux d'Arthur mais voilés par le regret, se posèrent sur moi. Il y avait une vulnérabilité là, une fêlure qui me toucha plus que je ne l'aurais voulu. Je lui offris un verre de cognac, et nous trinquâmes à des absents, à des amours perdus. À mesure que l'alcool réchauffait nos veines, les barrières tombèrent. Henri raconta New York, les gratte-ciels qui percent les nuages, les nuits solitaires dans des bars de Manhattan où il avait appris à danser avec des inconnus pour oublier. J'ai toujours su, tu sais, dit-il soudain,
son regard fuyant le mien. Pour Arthur. Pour moi aussi, peut-être. Mais on n'en parle pas, dans ma génération. Mon cœur s'emballa. Était-ce une confession? Je hochai la tête, muet, sentant une étincelle s'allumer dans l'air confiné. Quand il se leva pour partir, je vais à l'hôtel, ne t'inquiète pas, nos mains se frôlèrent, et le temps suspendit son vol. Ses doigts, chauds et assurés, serrèrent les miens un instant de trop. Puis il partit, laissant derrière lui un vide chargé de promesses interdites. Le lendemain, Arthur revint, allé et rieur, ignorant tout. T'as vu la pluie? Amsterdam était un délice. Il m'embrassa sur la joue, comme toujours, et je sentis la jalousie me ronger non pas envers sa liberté, mais envers le fantôme de son père qui hantait encore mes pensées. Henri m'avait envoyé un message au matin, merci pour cette nuit. Tu es plus fort que tu ne le crois. Je le relus 100 fois, le cœur en tumulte. Était-ce le début d'une folie? Paris, avec ses amours fugaces et ses cœurs en vrac, semblait conspirer pour me plonger dans l'abîme. Les jours suivants furent un tourbillon. Arthur, revigoré par son week-end, me traîna dans les cafés du Marais, où nous sirotions des espressos en devisant de tout et de rien. Mais mon esprit vagabondait vers Henri, qui m'appelait discrètement pour des nouvelles de son fils. Il va bien, il rit à nouveau, répondais-je, la voix tremblante. Bientôt, ces appels devinrent des prétextes. Un soir, alors qu'Arthur était à une expo, Henri proposa de passer et prendre un café. Il arriva avec une bouteille de bourbon américain, pour se rappeler mes racines. Nous nous assîmes sur le balcon minuscule, face au toit de zinc qui luisait sous la lune. La conversation glissa vers l'intime. « Et toi, Mati? As-tu quelqu'un » demanda-t-il, son genou effleurant le mien. Je rougis, avouant ma solitude, mes craintes. « J'aime quelqu'un que je ne peux pas avoir » murmurai-je, pensant à Arthur. Henri posa sa main sur la mienne, un geste simple, paternel. Où était ce plus? L'amour est une bête sauvage, gamin. Il ne demande pas la permission. Ses lèvres se courbèrent en un sourire triste, et soudain, il se pencha. Notre baiser fut un orage, bref et violent, chargé d'années de silence. Je m'écartai, le souffle court. On ne peut pas, Arthur. Mais Henri secoua la tête. C'est pour ça que je suis revenu. Pour réparer ce que j'ai brisé. Et peut-être. Pour en briser d'autres. Cette nuit-là, je ne dormis pas. Le goût de ses lèvres hantait mes rêves, un mélange de tabac et de regret. Arthur rentra tard, s'effondra à mes côtés sur le lit superposé où nous dormions encore comme des étudiants fauchés. Son corps chaud contre le mien, innocent, me tortura. J'étais déchiré, loyauté envers mon ami, désir pour cet homme plus âgé qui incarnait tout ce que j'avais fui, la maturité, la force, l'Amérique rugueuse. Le lendemain, Henri m'invita à dîner, en tant qu'ami de la famille. J'acceptai, piégé par mon propre cœur. Le restaurant, un petit bistrot près de la Seine, était intime, baigné de lumière tamisée. Henri, rasé de près, en chemise ajustée qui soulignait sa carrure, semblait un autre homme. Nous parlâmes de livres, lui adorait Hemingway, moi Baudelaire, et rime de nos accents croisés. Puis, la vérité éclata. Je ne suis pas venu seulement pour Arthur, avoua-t-il, ses yeux plongeant dans les miens. C'est toi qui m'as attiré ici, Mati. Ces messages, ces nuits où je pensais à ton rire. Mon pouls s'affola. Était-ce possible? Un amour naissant, interdit, entre le père et l'ami du fils? Je tendis la main par-dessus la table, et il la prit, nos doigts s'entremêlant comme des racines affamées. De retour à l'appartement, Arthur nous attendait, un verre à la main, le visage fermé. « Papa? Qu'est-ce que tu fous là ?» La voix d'Arthur claqua comme un fouet. Henri se figea, et je sentis le sol se dérober. Le secret venait de se fissurer, et avec lui, notre fragile équilibre. Arthur nous dévisagea, les yeux plissés de suspicion, son verre suspendu à mi-chemin de ses lèvres. « Mati, tu savais qu'il était là. » Sa voix, d'habitude si chaude, portait une pointe d'acier que je ne lui connaissais pas. Je hochai la tête, la bouche sèche, cherchant mes mots dans le chaos de mon esprit. Henri, à mes côtés, posa une main apaisante sur mon épaule, un geste anodin en apparence, mais qui fit tressaillir Arthur comme une gifle. « Fils, assieds-toi. On doit parler. » La pièce sembla rétrécir, les murs du Marais se refermant sur nous trois comme les pages d'un roman maudit. Arthur s'effondra sur une chaise, son corps tendu comme un arc.
Parler de quoi? De ton silence radio pendant des mois. Ou de ta soudaine apparition, comme un fantôme de Noël? Le sarcasme masquait mal la douleur, je la connaissais, cette fêlure, héritée d'un père absent qui avait préféré les lumières de New York au dimanche pluvieux de Bordeaux. Henri soupira, s'asseyant en face de lui, moi en retrait, spectateur impuissant de ce drame familial. Je suis venu pour toi, Arthur. Pour réparer. Ta mère m'a dit que tu traversais une passe difficile, et j'ai craqué. Henri's voix trembla, et pour la première fois, je vis l'homme invincible se fissurer. Il raconta tout, les nuits blanches à Manhattan, les regrets qui le rongeaient comme un cancer lent, la décision impulsive de sauter dans un avion. Arthur écouta, les bras croisés, mais ses yeux trahissaient l'émotion à un mélange de colère et d'espoir enfantin. Et Matty dans tout ça? Pourquoi lui? Pourquoi pas m'appeler directement? La question plana, lourde de sous-entendus. Je sentis le rouge me monter aux joues. Il est arrivé par surprise, Arthur. Je lui ai dit que tu étais absent. Mensonge pieux, qui sonna faux même à mes oreilles. Henri intervint, sa main quittant mon épaule pour se poser sur la table, paume ouverte en signe de paix. Matty est un bon gars. Il m'a accueilli, écouté. C'est tout. Mais nos regards se croisèrent un instant, chargés de ce baiser volé, et je priai pour qu'Arthur n'ait rien vu. La soirée s'étira en une trêve fragile. Nous partageâmes un dîner improvisé aux pâtes au pesto, vin rouge de la cave d'Arthur et les rires forcés masquèrent les tensions. Arthur raconta son week-end, les canaux d'Amsterdam sous la pluie, les joints fumés en riant avec des inconnus. Henri écouta, hochant la tête, et pour un moment, ce fut comme si le temps avait reculé, père et fils, réunis, avec moi entiers innocents. Mais sous la table, le pied d'Henri effleura le mien, un contact électrique qui me fit sursauter. Était-ce un accident? Ou une provocation délibérée? Plus tard, seul dans ma chambre, je repensais à ce pied, à ce baiser, au chaos que j'avais invité. Arthur frappa à la porte, entrant sans attendre. Merci de l'avoir géré, Matty. Papa. Il est dur à suivre, hein. Il s'assit sur le bord du lit, sa cuisse contre la mienne, et mon cœur se serra. Si seulement il savait. Ouais, murmurai-je, mais il t'aime, à sa façon tordue. Arthur sourit, triste, et posa sa tête sur mon épaule. Toi, tu es ma famille ici. Ne change pas. Ces mots étaient un baume et une lame, je l'enlaçai, retenant mes larmes, l'odeur de son shampoing me rappelant pourquoi je l'aimais depuis si longtemps. Henri resta à Paris une semaine, logeant dans un hôtel près de l'Opéra. Nos rencontres devinrent un rituel secret, un café matinal avant les cours, une balade le long de la Seine au crépuscule. Il me parlait de son Amérique, cette terre de promesses brisées où il avait appris à se cacher marié par convention, divorcé par lassitude, et toujours ce secret gai enfoui comme une mine prête à exploser. J'ai vu des gars comme toi à New York, Matty. Des poètes affamés, des âmes en quête. Tu me rappelles qui j'aurais pu être. Ces compliments me flattaient, me terrifiaient. Et moi, je me surprenais à lui confier mes peurs, la Sorbonne, impersonnelle et écrasante, ma famille à Lyon, qui ignorait tout de mon orientation, et Arthur, cet amour impossible qui me consumait. Un après-midi, sous un ciel d'ardoise, nous nous réfugions dans un parc caché derrière Notre-Dame. Assis sur un banc, nos épaules se touchant, Henri sortit un vieux portefeuille et en tira une photo jaunie, lui jeune, avec un amant aux cheveux noirs, enlacé sur une plage de la Côte d'Azur. C'était avant ton père, avant tout. Il s'appelait Julien. Mort du sida, en 92. Sa voix se brisa, et je pris sa main, sentant les cicatrices de la perte. Tu n'es pas seul, dis-je doucement. Il se tourna vers moi, ses yeux humides, et m'embrassa à nouveau cette fois, sans hâte, un baiser lent et profond qui goûtait le sel des larmes et la douceur des regrets. À partir de là, nos rendez-vous devinrent amants. L'hôtel d'Henri, anonyme et frais, fut notre sanctuaire. Nos corps se découvrirent avec une urgence fiévreuse, ses mains expertes sur ma peau pâle, mes lèvres explorant les reliefs de son torse marqué par les ans. Il était patient, tendre, m'initiant à des plaisirs que j'avais seulement imaginés dans mes nuits solitaires. « Laisse-toi aller, Matty, murmurait-il, sa voix grave comme un jazz de Harlem. Et je me laissais aller, oubliant Arthur, oubliant Paris, dans cette bulle d'Amérique importée. Mais la culpabilité rôdait. Arthur remarqua mon humeur distraite, mes absences. Tu sors beaucoup, en ce moment.
Quelqu'un de spécial, demanda-t-il un soir, mi-taquin mi-sérieux. Je mentis, encore, balayant l'air d'un rire forcé. Juste des deadlines, tu sais. Il fronça les sourcils mais n'insista pas. Henry, lui, devenait plus pressant. Viens avec moi à New York, Matty. Laisse cette vie derrière. L'idée me tentait, un Eldorado de liberté, mais Arthur. Comment l'abandonner? Le conflit éclata un vendredi pluvieux. Arthur avait prévu une soirée entre amis au moins inclus mais j'avais promis à Henry une nuit entière. Tandis que je m'habillais en cachette, mon téléphone vibra, un message d'Arthur. Papa est en ville? Il m'a dit qu'il voulait te voir pour discuter architecture. C'est quoi ce délire? Mon sang se glaça. Henry avait-il parlé? Je balbutiai une excuse, annulant la soirée, et filai vers l'hôtel. Là, Henry m'attendait, torse nu, un verre à la main. Il sait, demandai-je, paniqué. Il haussa les épaules. Pas tout. Mais il le sentira. Et alors? Cette nuit fut notre plus intense, amour charnel mêlé à la peur, nos corps s'unissant comme pour défier le destin. Mais au matin, un appel d'Arthur brisa l'illusion. Matty, où es-tu? Et papa? Il n'est pas à son hôtel. Viens à l'appart, tout de suite. Le ton était glacial. Je raccrochai, le cœur en miettes, et rentrai, laissant Henry endormi, un adieu muet. Arthur m'attendait dans le salon, des photos éparpillées sur la table, des clichés de moi et Henry, pris à la dérobée un café, un baiser furtif dans le parc. Explique-moi, dit-il, la voix tremblante de rage. Mon père? Mon meilleur ami? C'est une blague? Les larmes coulaient sur ses joues, et je m'effondrais à genoux. Je ne voulais pas. C'est arrivé, Arthur. Je t'aime, toi, depuis toujours. Mais lui. Les mots se bousculèrent, confession en cascade, mon amour pour lui, la tentation d'Henry, la trahison qui nous liait tous. Arthur hurla, un cri primal qui déchira l'air. Sors! Sors de ma vie! Il me frappa au pas fort, mais assez pour que la douleur physique égale la spirituelle. Je partis sous la pluie, errant dans les rues du Marais, trempé jusqu'aux os. Henry m'appela, mais je ne répondis pas. La trahison avait empoisonné tout, amitié, amour naissant, famille recomposée. Les rues de Paris, d'habitude si familières, se muèrent en labyrinthe hostile cette nuit-là. La pluie fouettait mon visage, mélangeant mes larmes à l'eau froide qui ruisselait sur les pavés. J'errais sans but, le téléphone vibrant dans ma poche des messages d'Henry, suppliant « Où es-tu? Parle-moi ». Puis d'Arthur, plus bref, plus dur, traître. Chaque notification était un coup de poignard, rappel de la toile que j'avais tissée, piégeant ce que j'aimais le plus. Je finis par m'effondrer sur un banc près du pont des Arts, les cadenas d'amour moqueurs scintillant sous les réverbères. Pourquoi moi? Pourquoi ce destin cruel, qui transformait mes désirs en armes? Henry me trouva au petit matin, guidé par un instinct paternel ou amoureux. Qu'il ne s'expliquait pas lui-même. Sa voiture, une location anonyme, s'arrêta dans un crissement de pneus. Monte, ordonna-t-il, et je obéis, trop épuisé pour résister. Nous roulâmes en silence vers son hôtel, la scène défilant comme un serpent argenté. Là, dans la suite impersonnelle, il me déshabilla avec des gestes doux, me frictionnant avec une serviette, me couvrant d'une robe de chambre trop grande. Tu vas attraper la mort, gamin. Sa voix, rauque d'inquiétude, brisa le silence. Je m'effondrai contre lui, sanglotant comme un enfant. J'ai tout gâché. Arthur me hait. Et toi? Qu'es-tu pour moi? Il s'assit sur le lit, m'attirant contre sa poitrine. Je suis un vieil idiot qui a vu en toi une seconde chance. Mais pas au prix de mon fils. Pour la première fois, Henry pleura avec moi, ses larmes chaudes sur mon front. Nous parlâmes des heures durant, dévidant les fils de notre erreur. Il avoua avoir encouragé les photos au non par jalousie, mais pour forcer la vérité, croyant que le secret nous rongerait tous. J'ai fui trop longtemps. Il est temps d'affronter. Quant à moi, je confessai mon amour pour Arthur, cet ancrage secret qui avait rendu mon attirance pour Henry si destructrice. C'était une fuite, hein? Vers un père que je n'ai jamais eu. Cette vulnérabilité nous lia plus profondément. Au milieu des pleurs, nos lèvres se trouvèrent à nouveau, mais ce baiser fut différent, pas fiévreux, mais consolateur,
un adieu tendre à ce que nous avions été. Nous fîmes l'amour une dernière fois, lentement, comme pour graver chaque caresse dans la mémoire. Ses mains sur mes hanches, mes doigts dans ses cheveux grisonnants, c'était une célébration de la chair, mais aussi un deuil. « Tu mérites mieux que ça, Matty, murmura-t-il après, nos corps enlacés dans les draps froissés. Une vie sans mensonge. Le lendemain, nous affrontâmes Arthur ensemble. L'appartement du Marais, avec ses livres empilés et ses esquisses d'architecture, portait encore les stigmates de la nuit, verres brisés, coussins jetés. Arthur nous attendait, les yeux rougis, une bouteille de whisky entamée à la main. Le duo infernal, lâcha-t-il, amer, mais sa voix manquait de conviction. Henri s'avança le premier. « Fils, écoute-moi. Ce qui s'est passé. C'est ma faute. J'ai vu en Matty un moyen de me rapprocher de toi, et j'ai dérapé. Mais je t'aime. Plus que tout. » Arthur ricana, mais les larmes perlèrent. « T'aimais ? T'es parti quand j'avais 10 ans. Et maintenant, tu baises mon meilleur ami ?» Les mots fusèrent, accusations et regrets se heurtant comme des vagues. Je restai en retrait, le cœur broyé, jusqu'à ce qu'Arthur se tourne vers moi. « Et toi ? Tu m'as serré dans tes bras des nuits entières, en me disant que j'étais tout pour toi. Était-ce un mensonge ? » Sa voix se brisa, et je m'avançai, les mains tremblantes. « Non, Arthur. Je t'aime. Depuis le premier jour. Mais j'avais peur. Peur de te perdre. Et quand ton père est arrivé. C'était comme un miroir de ce que je ressens pour toi. Fort, impossible. » Les aveux se déversèrent, mes nuits solitaires à l'épied, mes poèmes cachés, ma jalousie envers ses amants passés. Un silence lourd s'abattit. Puis, Arthur s'effondra en larmes, et nous l'entourâmes, Henri d'un côté, moi de l'autre. « Je vous ai eu, murmura-t-il entre deux sanglots, mais il ne se dégagea pas. Cette étreinte fut le début d'une guérison précaire. Nous parlâmes toute la journée, creusant les plaies, le divorce d'Henri, perçu comme un abandon, ma peur de l'intimité, hérité d'une enfance étouffante, la solitude d'Arthur, masquée par ses conquêtes éphémères. Au crépuscule, épuisés, nous commandâmes des pizzas, et un rire timide échappa à Arthur quand Henri renversa de la sauce sur sa chemise. Toujours le même boulet, grognatait-il, mais avec affection. Pourtant, la tension persistait. Henri décida de prolonger son séjour, louant un appartement temporaire près de Montmartre. Pour réapprendre à être un père, dit-il. Moi, je repris mes cours, évitant les regards en amphi, me réfugiant dans les bibliothèques où les mots de Gide ou de Yourcenar offraient un refuge. Arthur et moi, nous dansions une valse maladroite, silence tendu, puis conversation tardive sur le balcon, où il avouait ses propres doutes. J'ai toujours su que tu me regardais différemment, Matty. Mais j'avais peur aussi. Peur de tout foutre en l'air. Un soir, après une projection de film au Champeau, un vieux classique américain, Brokeback Mountain, ironie du sort, Arthur me prit la main dans la rue. Et si on essayait ? Toi et moi. Son souffle était chaud contre mon oreille, et le monde s'arrêta. Nous rentrâmes enlacés, et cette nuit, ce fut lui qui m'embrassa, avec une tendresse que j'avais rêvée 1000 fois. Nos corps, si familiers, se découvrirent enfin, ses muscles fermes sous mes doigts, mon cœur battant contre le sien. C'était pur, exaltant, un amour qui avait mûri dans l'ombre. Mais Henri n'était pas loin. Il le sut par un appel d'Arthur, le lendemain matin. « Je suis heureux pour vous, répondit-il, la voix égale, mais je perçus la fêlure. Nous nous vîmes une dernière fois, dans un café anonyme. Tu as trouvé ton chemin, Matty. Ne le lâche pas. » Ses yeux brillaient, fiers et tristes. Il me serra dans ses bras, un baiser chaste sur la tempe. Et dit à Arthur que je l'aime. Toujours. Puis il partit pour l'aéroport, valise en main, silhouette se fondant dans la foule de Roissy. Arthur et moi, nous reconstruisions. Des dîners partagés, des promenades main dans la main le long des quais, ignorant les regards curieux. Paris, cette grande séductrice, nous enveloppait de sa magie, effaçant peu à peu les cicatrices. Mais un soir, des semaines plus tard, un appel d'Henri brisa la quiétude. « Je suis malade, fils. Cancer. Stade avancé. » La nouvelle nous frappa comme un ouragan. Arthur pâlit, agrippant ma main. « Papa. » « Non. » Henri minimisa, « C'est la vie, gamin. Mais je veux vous voir. Tous les deux. » Le voyage à New York fut une épreuve.
L'avion, ce cercueil volant, nous porta vers l'Amérique que j'avais tant fantasmée et redoutée. Manhattan nous avala, gratte-ciels acérés, rues bruissantes, un rythme effréné qui contrastait avec la nonchalance parisienne. L'appartement d'Henri, un loft spacieux dans Chelsea, puait le renfermer et les médicaments. Il était amaigri, les joues creusées, mais son sourire restait le même. Bienvenue chez l'oncle Sam, plaisanta Théil, nous serrant dans ses bras décharnés. Les jours suivants furent un tourbillon émotionnel. Arthur veillait son père jour et nuit, dormant sur un canapé convertible, tandis que je cuisinais des plats français pour lui arracher un rire. Henri et moi, nous échangions des regards complices, souvenirs d'une passion fugitive. Tu l'as rendu heureux, me murmura-t-il un soir, alors qu'Arthur dormait. C'est tout ce que je voulais. Je hochai la tête, les larmes aux yeux. Et toi? Qui te rendra heureux? Il sourit, faible. J'ai eu ma chance. Avec toi. Le conflit ressurgit, inévitable. Une nuit, Arthur surprit nos murmures, et la jalousie ancienne remonta. Encore? Même ici, hurla-t-il, dans le couloir sombre. Henri, alité, appela faiblement, viens, fils. Pas de ça. Nous nous réconciliâmes dans sa chambre, à trois, tenant ses mains, promettant pardon. L'amour n'est pas une part de gâteau, dit Henri, philosophe. Il y en a pour tout le monde. New York devint notre purgatoire, une ville de contrastes brutaux où le glamour des vitrines de Fifth Avenue côtoyait la laideur des hôpitaux impersonnels. Henri s'affaiblissait de jour en jour, ses visites à Memorial Sloan Kettering rythmant nos existences comme un glas. Arthur, stoïque en surface, craquait la nuit, je le trouvais levé contre moi, tremblant, murmurant des « pourquoi lui ?» dans l'obscurité du loft. Moi, je jonglais entre soutien et culpabilité résiduelle, hanté par l'ombre de notre passé triangulaire. Était-ce égoïste de vouloir guérir, alors que la mort rôdait? Pourtant, des moments de grâce perçaient les nuages. Henri, avec son humour yankee indéfectible, nous entraînait dans des escapades, un brunch dominical à Brooklyn, où les pancakes dégoulinaient de sirop et où il taquinait Arthur sur ses airs de français snob, une soirée jazz dans un club enfumé de Greenwich Village, où sa main parcheminée tapotait le rythme sur mon genou. Écoute ça, Matty. C'est Coltrane. L'âme en note. Ses yeux pétillaient encore, vestige d'un homme qui avait dansé avec la vie malgré ses coups bas. Arthur et moi, notre amour se solidifiait dans l'adversité. Les matins, nous marchions dans Central Park, main dans la main, ignorant les joggeurs pressés. Je t'aime, tu sais, me disait-il, sa voix basse contre le bruissement des feuilles. Pas comme un frère. Comme un amant. Ces mots, si simples, guérissaient mes plaies. Nos nuits étaient fiévreuses, urgentes comme si chaque étreinte défiait la fatalité qui guettait Henri. Son corps, jeune et vigoureux, contre le mien, une ancre dans la tempête. Mais le passé n'était pas mort. Un après-midi, seul avec Henri pendant qu'Arthur faisait des courses, il me confia une lettre. Pour après. Lis-la quand je serai parti. Ses doigts tremblants serrèrent les miens. Matty, tu m'as sauvé. Pas mon corps, mais mon âme. J'ai aimé, vraiment, pour la première fois depuis Julien. Les larmes coulèrent, et je l'embrassai sur le front, un geste filial inversé. Repose-toi. On est là. Cette intimité platonique, purifiée par la maladie, refermait le cercle de notre liaison, de la passion charnelle à une tendresse profonde, humaniste. Le haut point arriva une semaine plus tard, lors d'une chimiothérapie particulièrement rude. Henri s'effondra dans la salle d'attente, le visage cireux, vomissant dans un seau. Arthur, paniqué, appela les infirmières, tandis que je tenais la tête de son père, essuyant la sueur de son front. Désolé, les gars, halta-t-il entre deux nausées. Pas très glamour, hein. Arthur éclata en sanglots, s'agenouillant. Papa, bats-toi. Pour nous. Henri leva une main faible. Je me bats, fils. Mais si je perds. Aime-le. Aimez-vous. C'est ma victoire. Cette vulnérabilité collective nous unit irrémédiablement. De retour au loft, nous nous assîmes en cercle, comme une famille recomposée. Henri raconta des histoires enfouies, son premier baiser avec Julien sur une plage de Nice, la nuit où il avait décidé de partir pour l'Amérique, fuyant non seulement le divorce mais sa propre homosexualité refoulée. J'étais un lâche, mais vous. Vous êtes courageux. Arthur, les yeux humides, avoua ses propres peurs, la rupture récente,
amplifiée par la peur de l'abandon paternel, son attirance pour moi, niée par crainte de rejet. Moi, je parlais de Lyon, de ces dimanches étouffants où j'avais appris à cacher mes désirs, et comment Paris et eux m'avaient libéré. Ces confessions furent cathartiques, un exorcisme verbal. Pourtant, la trahison initiale planait encore, un fantôme. Arthur, un soir, confronta Henri seul. Je les entendis depuis la cuisine. Pourquoi lui, papa? Pourquoi mon Mathis? La réponse d'Henri fut un murmure, parce qu'il était là, pur, comme toi. Et j'ai vu en lui ce que j'avais perdu, l'innocence de l'amour. Un silence, puis un sanglot partagé. Je te pardonne, dit Arthur enfin. Mais promets-moi de ne plus fuir. Henri tint parole autant que la maladie le permit. Il nous fit promettre un voyage post-mortem, aller à Bordeaux, visiter la maison familiale. Et riait pour moi. Ses yeux, voilés par la morphine, brillaient d'un humour noir. Nous rions, oui, de blagues absurdes sur la mort au moins, pas de facture à payer en enfer. Mais le deuil rampait, inexorable. Le déclin s'accéléra. Fin novembre, sous un ciel new-yorkais bas et gris, Henri entra en phase terminale. L'hospice, un havre calme dans les faubourgs, devint notre prison dorée. Arthur veillait, dormant à peine, je gérais les papiers, les appels à la mère d'Arthur en France. Une nuit, Henri me prit à part. Lis la lettre maintenant. Les mots, tracés d'une main incertaine, me transpercèrent. Mathis, tu fus mon printemps parisien. Merci pour les baisers volés, les rires sincères. Dis à Arthur que je suis fier. Aimez fort, aimez vrai. Henri. Je la lus à voix haute à Arthur, le lendemain, et nous pleurâmes ensemble, enlacés au chevet. Henri, conscient par intermittence, sourit faiblement. Bon garçon. Puis, dans l'aube pâle, il s'éteignit, paisible, sa main dans celle de son fils, mon regard sur eux. Les funérailles furent un mélange franco-américain, crémation discrète, puis dispersion des cendres dans l'Hudson au coucher du soleil. Arthur prononça l'éloge, « Papa, tu as fui, mais tu es revenu. Merci pour les leçons tardives. » Moi, je lus un poème de Verlaine, voix chevrotante, il pleure dans mon cœur. La ville, indifférente, continua son tourbillon, mais nous étions changés. De retour à Paris, le poids de l'absence nous écrasa. L'appartement du Marais, vide de la présence d'Henri, résonnait d'échos. Arthur sombra dans une déprime silencieuse, esquisse abandonnée, nuit d'insomnie. Je le soutenais, cuisinant ses plats préférés, l'attirant dans des promenades forcées le long de la Seine. Il nous a laissé un cadeau, dis-je un soir, sur notre balcon. La vérité. Arthur hocha la tête, m'embrassant doucement. Et toi? Toi, surtout. Pourtant, le deuil révéla des fissures. Arthur, hanté par les non-dits, m'accusa parfois, étais-tu vraiment amoureux de lui? Je niais, mais la mémoire de nos étreintes me taraudait. Était-ce de l'amour, ou une béquille? Un thérapeute, recommandé par un ami de la Sorbonne, nous aida à naviguer ces eaux troubles. Séances hebdomadaires dans un cabinet haussmannien, où nous déballions nos bagages émotionnels, la trahison comme catalyseur, l'amour comme rédemption. Bordeaux nous appela, comme promis. Fin décembre, nous prîmes le TGV, valise légère, cœur lourd. La maison familiale, une bâtisse ocre aux volets bleus, nous accueillait avec des fantômes bienveillants. La mère d'Arthur, Élise, une femme aux cheveux poivre et sel et au sourire fatigué, nous serra dans ses bras. Il vous aimait, vous savez. Nous passâmes Noël là-bas, décorant un sapin minuscule, partageant des souvenirs d'Henri jeune, le père farceur qui construisait des châteaux de sable, le mari distant qui envoyait des cartes postales d'Amérique. Cette escapade fut un baume. Arthur, revigoré par les vignes bordelaises, me demanda en mariage non pas avec un anneau, mais avec une bague en liège taillée main. Épouse-moi, Mathis. Pas pour oublier, mais pour avancer. Nous rîmes, pleurâmes, et cette nuit-là, sous les étoiles du Médoc, nous nous aimâmes avec une ferveur nouvelle, libérés des chaînes du passé. De retour à Paris, janvier apporta un froid mordant, mais aussi une renaissance. Arthur reprit ses études avec une ardeur renouvelée, ses plans d'architecture intégrant désormais des motifs inspirés de New York au gratte-ciel entrelacé de gargouilles haussmanniennes, un hommage hybride à nos mondes croisés. Moi, je terminais ma thèse sur l'amour interdit dans la littérature française, citant abondamment Gide et son Coridon, où l'homosexualité n'est pas vice mais vertu naturelle. Henri, dans l'ombre, guidé encore, sa lettre devint mon talisman,
relus lors des doutes. Notre couple fleurit, ancré dans une intimité profonde. Les matins, café partagé au lit, ses lèvres sur ma nuque, les soirs, promenade dans le marais, où les drapeaux arc-en-ciel flottaient fièrement lors des prides. Nous adoptions un chat errant, un matou gris nommé Hemingway au clin d'œil à Henri qui ronronnait sur nos genoux lors des dîners. Élise nous visitait, apportant des conserves de foie gras et des histoires d'enfance, tissant un filet familial que la mort n'avait pas rompu. Pourtant, le chemin n'était pas linéaire. Des nuits, Arthur se réveillait en sueur, hanté par des rêves de trahison, moi dans les bras de son père, un fantôme spectral. C'était réel, hein, murmurait-il, et je le rassurais, corps contre corps, rappelant que l'amour n'efface pas le passé mais le transcende. Henri nous a réunis, disais-je. Sa venue, son départ c'était le destin. Lentement, la confiance revint, forgée dans ses vulnérabilités partagées. Le printemps arriva, explosif, avec ses cerisiers en fleurs le long de la Seine. Nous organisâmes une petite cérémonie pas légale, car la France nous offrait déjà le mariage pour tous, mais symbolique, un pique-nique sur les berges, avec Élise et des amis de la Sorbonne. Arthur, en chemise blanche, lut des vœux improvisés, Mati, tu es mon Paris, mon New York, mon tout. Malgré les tempêtes, je choisis toi. Je répondis avec un sonnet personnel, inspiré de nos épreuves, dans l'ombre des tours, ton amour et lumière, un pont sur l'abîme, un baiser sur la mer. Nos amis applaudirent, bulles de champagne pétillantes, et nous dansâmes sous les saules, enlacés, le monde entier en spectateurs bienveillants. Henri n'était pas oublié. Nous créâmes une fondation modeste, Ponts Invisibles, pour soutenir les familles LGBTQ+ fracturées aux bourses pour étudiants gays en exil, thérapie pour parents en deuil. Arthur en dessina le logo, 2 silhouettes enlacées sur un pont, reliant France et Amérique. La première donation vint d'Élise, qui vendit une partie de la maison bordelaise. Pour que d'autres ne fuient pas, dit-elle, les yeux humides. Un été, nous retournâmes à New York non pour pleurer, mais pour célébrer. Le loft, loué à un couple d'artistes, nous accueillit pour un week-end. Nous marchâmes dans les pas d'Henri, le club de jazz, la plage de Coney Island où il avait rêvé d'un amour libre. Sur le ferry vers Staten Island, Arthur me serra contre lui. Il serait fier. Je hochai la tête, sentant sa présence, un vent salé, un éclat de rire dans la brise. La vie, cette grande ironiste, nous offrit d'autres cadeaux. Arthur décrocha un stage chez un cabinet renommé, mêlant architecture française et modernisme yankee. Moi, je publiai un recueil de poèmes, Écho interdit, dédié à Henri, à l'homme qui osa aimer tard, merci pour le chaos qui fit naître l'aube. Les critiques louèrent son humanité, son romantisme dramatique teinté d'Amérique, ce vent de liberté transatlantique qui soufflait dans mes vers. Des années passèrent, fluides comme la Seine. Nous adoptâmes un enfant, un garçon aux yeux bleus comme ceux d'Henri, prénommé Julien en hommage. Élever Lucas fut une joie nouvelle, ses premiers pas dans le marais, ses rires mêlés aux nôtres lors des dîners. Arthur, père attentif, construisait des maquettes avec lui, moi, je lui lisais des contes de fées où les princes s'aimaient sans entrave. Un soir d'automne, 10 ans après le début de tout, nous reçûmes une lettre d'Amérique. Un vieil ami d'Henri, Clément, nous invitait à une commémoration, une plaque sur un banc de Central Park, gravée à Henri, bâtisseur de ponts invisibles. Nous y allâmes, Lucas sur les épaules d'Arthur. La cérémonie fut émouvante, discours sur l'amour résilie, jazz en fond. Debout devant la plaque, je lus à voix haute la lettre d'Henri, et les larmes coulèrent pas de tristesse, mais de gratitude. Paris nous attendait, éternel. Sur le balcon du marais, vieilli mais toujours enlacé, nous trinquâmes au cognac. À nous, dit Arthur, ses tempes grisonnantes comme celles de son père. À l'amour qui survit aux trahisons. Je l'embrassai, sentant le cycle se clore, du hook inattendu d'une clé dans la serrure, à cette paix conquise. Henri avait raison, l'amour est une bête sauvage, mais apprivoisée, il devient foyer. Et ainsi, dans la ville des Lumières, notre histoire qui-théâtrale, émouvante, romantique s'acheva non en BKCH, mais en une humanité rayonnante, celle de 2 hommes, unis par le destin, qui avaient appris à aimer sans peur.